Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Araceli Rojas, soy estudiante en práctica de terapia en actividad física y hoy les voy a hablar sobre el bruxismo. Dentro de esta presentación también veremos algunos ejercicios de estiramiento y masaje para el bruxismo. El estiramiento muscular se realiza con fines preventivos y terapéuticos y tiene como objetivo lograr la relajación muscular, mejorar la capacidad de movimiento y o disminuir el dolor. La mayor parte de la literatura disponible sobre estiramiento muscular se refiere a los músculos de las extremidades y el tronco, por lo que se propone extrapolar los hallazgos para aplicar estiramientos en los músculos masticatorios. ¿Qué es el bruxismo? Definida como una actividad repetitiva de los músculos de la mandíbula, caracterizada por apretar o rechinar los dientes y o por apretar o empujar la mandíbula. Afecta a los dientes y los tejidos orales y puede causar desgaste y fracturas dentales. También afecta al sistema musculoesquelético, dando lugar a dolor muscular y disfunción. Esto puede ocurrir durmiendo, que es el bruxismo del sueño, o despierto, que es el bruxismo despierto. La prevalencia es similar entre hombres y mujeres, siendo más frecuente en niños y disminuye con la edad. El bruxismo despierto se da entre un 22,1 y un 31% de la población y el bruxismo del sueño se da en un 18,8% de la población. Se distinguen entre primaria, secundaria y comórbida. El bruxismo primario es en ausencia de causas médicas. El bruxismo secundario se asocia con la ingesta de medicamentos o con enfermedades médicas. Y el bruxismo comórbido es cuando se acompaña a los trastornos del sueño. Los factores que engloban el bruxismo se dividen entre el despierto y el del sueño. La relación entre bruxismo y factores psicosociales como la ansiedad y el malestar psicológico se ha confirmado para el bruxismo despierto. Hay múltiples factores fisiopatológicos exógenos como los fármacos antidepresivos y otros fármacos relacionados con los sistemas dopaminérgico, serotoninérgico y adrenérgico, además de fármacos relacionados con las anfetaminas, tabaquismo, aumento en la ingesta del alcohol y el consumo de cafeína se han asociado con el bruxismo del sueño. Las estrategias de manejo se centran principalmente en reducir los síntomas, incluyendo intervenciones oclusales y aparatos orales, que vendrían siendo las placas, y la toxina botulínica, que es conocida como el Botox, pero esta es menos común. Enfoques centrales, incluidos el uso de fármacos y terapia conductual, tales como consejos de higiene de sueño, técnicas de reversión de hábitos y la menos común es la biorretroalimentación. El enfoque va en placas, charlas informativas o educativas, píldoras o fármacos, psicología y fisioterapia. Esta tendencia ofrece oportunidades para estrategias fisioterapéuticas como el ejercicio de estiramiento muscular, lo cual nos enfocaremos ahora. Los ejercicios de estiramiento muscular. Estos ejercicios se utilizan para reducir la rigidez o la tensión, mejorar la movilidad, reducir el dolor y adaptar la estructura y el funcionamiento muscular. Si bien el estiramiento estira principalmente las fibras musculares, probablemente también estira otras estructuras, como lo son los tendones, la fascia, los nervios. Da lugar a una sensación de mayor control muscular, flexibilidad y un tono muscular cómodo. Los músculos masticatorios difieren en varios aspectos de los músculos de las extremidades y el tronco. Estas diferencias pueden explicarse en términos de funcionalidad, porque los músculos masticatorios están activos durante una gran variedad de tareas motoras específicas, como masticar, morder, hablar y tragar. Para ejecutar esta variedad de tareas deben ser capaces de controlar con precisión la posición de la mandíbula y aplicar instantáneamente fuerzas cambiantes. En esta imagen podemos ver los diferentes músculos masticatorios, siendo el principal el macetero, luego viene el temporal y luego viene el pterigoideo interno y externo. Estos músculos son más internos que el temporal y el macetero, que son más palpables. Antes de comenzar con los ejercicios, veremos algunos aspectos psicosomáticos, como lo son un desequilibrio entre las vías de salida de los ganglios basales, que es un grupo de núcleos de neuronas que desempeñan un papel importante en la coordinación de los movimientos.
Puede haber una disfunción sensomotora con un papel importante para la propiocepción. Además, la tensión y el estado de ánimo influyen en el dolor. Para comenzar con los ejercicios debemos recordar que el estiramiento no debe ser tan intenso ni brusco, sino podríamos causar daño muscular. Además de que estos estiramientos deben durar al menos 30 segundos. Para comenzar, recordarte que el movimiento va desde la mandíbula. Evita mover los labios, como muestro en el video, y evita mover el cuello. Para los siguientes estiramientos vamos a dejar la mandíbula suelta y vamos a mover hacia un lado, ayudándonos con nuestra mano. Yo voy a mantener aproximadamente 10 segundos cada postura, pero tú debes repetirla por 3 veces. Recuerda que es mínimo 30 segundos por ejercicio. Ahora abriremos nuestra mandíbula como si estuviéramos sorprendidos y con ayuda de los dedos nos empujaremos hacia abajo. Recuerda no hacerlo tan fuerte porque nos puede doler. La idea es que esto sea para relajar. En el siguiente ejercicio vamos a estirar la zona anterior del cuello, levantando la mirada y nuestro mentón y adelantando nuestra mandíbula como si fuese una piraña. El primer ejercicio es hacia el frente y ahora es hacia los lados. Girando mi cuello hacia un lado, empujo desde la mandíbula y luego repito hacia el otro lado. En el siguiente ejercicio vamos a hacer círculos con nuestra mandíbula, hacia un lado y hacia el otro. Recuerda sumar 30 segundos. Para terminar, 2 masajes. El primero será en el músculo macetero. Este lo podremos encontrar poniendo nuestras yemas de los dedos desde el pómulo hacia abajo, bordeando la oreja. El movimiento será de arriba hacia abajo. Ojalá puedas usar crema para no generar tanta fricción en nuestra piel. Y recuerda dejar floja la mandíbula y los labios. Para el masaje en el músculo temporal, vamos a poner nuestros dedos como si fueran un abanico y desde la parte lateral de los ojos empujaremos hacia arriba. Recuerda arrastrar tu cuero cabelludo, por eso me saqué el cole y los lentes para que no molesten. Aquí podemos ver la referencia de la presentación y muchas gracias por mirar. Espero te haya gustado mucho y nos vemos en otro video. Adiós.